Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Nasa'i. Sunan itu jamak daripada sunnah. Kalau itu sunnah Nasa'i atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan seorang alim besar dalam hadis dari negeri Nasa. Nasa ini satu negeri. Nama yang lengkap atau nama yang betul Al-Hafiz Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Sinan bin Dinar Al-Khurasani An-Nasa'i. Kalau ditanya orang siapa nama Imam Nasa'i, imam dari negeri Nasa, ya, Ahmad bin Shu'aib. Ada anaknya si Abdurrahman, maka orang kata dia ya Abu Abdurrahman, bapa si Abdurrahman, Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Sinan bin Dinar Al-Khurasani, kawasan Khurasani, negeri An-Nasa. Ya, kitab kita ini kitab yang besar, salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang enam. Ya, daripada begitu banyak, di antara begitu banyak kitab-kitab hadis, ulama pilih daripadanya 6 kitab. Mereka kata kutubus sittah atau ya ummahatu kutubil hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kitab ini kitab berapa? Yang kelima ya. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Nasa'i, inilah kitabnya. Barakallahu fikum ya. Ya, Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Hadis yang sahih Bukhari, Muslim. Tapi kalau Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, masuk kitab kita inilah. Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah, ada yang sahih dan ada yang dhaif. Seorang alim besar dia pisahkan.
Sahih Nasa'i dan Dhaif Nasa'i. Sahih Nasa'i, ya Sahih Sunan Nasa'i dan Dhaif Sunan Nasa'i. InsyaAllah dua-dua kita terjemahkan. Karena saudara-saudara kita di Indonesia, mereka terjemahkan yang Sahih saja. Maka siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Nasa'i, yang Dhaif dia tak terjemahkan. Tuan-tuan puan sekalian, insyaAllah dua-dua kita baca dan kita beritahu nanti. Cuma kitab kami ini hanya yang Sahih saja. Siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Nasa'i juzuk yang pertama, muka surat 528. Begitu kan? Mana hamba Allah itu 528. 528. Cara duduk di antara dua sujud. Tuan-tuan, kita sebenarnya belajar salat ini. Sabda Nabi SAW, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat sembahyang. Tentu kita tidak pernah melihat Nabi SAW salat. Karena masa Nabi terdahulu daripada kita semua. Tapi seolah-olah kita melihat Nabi SAW melalui sahabat-sahabatnya. Nabi sujud begini, Nabi duduk antara sujud begini, Allah, dia berdiri begini. Seolah-olah terbayang kepada kita bagaimana salat Nabi SAW. Tak payah tokoh tambah. Barakallahu fikum. Sembahyanglah kamu sebagaimana aku sembahyang. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau kita tengok ya kalau baca Al-Quran dia suruh kita solat, aqimus salah, kamu dirikan sembahyang. Alladzina yuqimuna salah, mereka yang mendirikan sembahyang. Aqimis salah, engkau sendiri dirikan sembahyang. Tapi bagaimana cara solat itu kita tidak tahu, melainkan dengan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini fungsi hadis, tuan-tuan puan sekalian ya. Karena hadis itulah yang menerangkan apa yang dikehendaki Tuhan di dalam Al-Quran. Jadi Nabi SAW memberitahu apa yang dikehendaki Tuhan tentang solat umpamanya dalam Al-Quran. Sama dengan haji. Ya, ada suratul haji dalam Al-Quran. Bacalah suratul haji beberapa kali. Kita tak tahu bagaimana itu membuat haji itu melainkan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Perkara begitu kita usahakan solat kita sebagaimana solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Baik, yang ada kitabnya muka surat 528 begitu ya. 528 dah ada. 528. Ia bab cara duduk di antara dua sujud. Kita lalu tuan-tuan puan sekalian. Ya, setiap hari kita sembahyang 5 waktu. Kemudian rakaatnya berapa? 17. 2 subuh, zuhur, 4, 2, 4, 4, maghrib, 3, kemudian 4. Kalau begitu berapa? 17. Dari 17 kali rukuk. Ya, rakaat juga disebut. Jadi 17 kali rukuk. Tapi sujud berapa kali? Karena setiap rukuk itu 2 kali sujud. Jadi 17 kali 2. Berapa? 34. Betul ya? 34. Ini menunjukkan bahawa sujud sebenarnya lebih afdal daripada rukuk. Ya, Nabi SAW berkata kepada sahabat yang minta dia bersama, diizinkan Tuhan bersama dengan Rasulullah SAW. Kita lalukan seorang sahabat dia berkhidmat dengan Nabi SAW daripada pagi sampai petang. Sehingga malam, bila Nabi keluar, dia pun sediakan minta uduk Nabi SAW. Dia udukkan malam dengan Nabi SAW. Malam sepertiga malamnya akhir. Dia tuangkan, dia berkhidmat. Kemudian Nabi SAW bertanya kepada dia. Katanya sabda Nabi SAW, Is'al, kau tanyalah. Oh, Masya Allah. Ya, peluang keemasan ini. Mintalah apa kehendak. Ya, kalau kita barangkali kita minta harta yang banyak ke tuan-tuan puan sekalian, pangkat yang tinggi. Tapi dia berkata katanya, ya murafaqatuka fil jannah ya Rasulullah. Biarlah aku bersamamu di dalam surga ya Rasulullah. Masya Allah. Ya. Permintaannya apa? Ya biar bersama dengan Rasulullah SAW di dalam salat. Maka sabda Nabi SAW, A'in ala nafsika bikasratis sujud. Kau tolonglah atas dirimu untuk membanyakkan sujud. Sujud sajakah? Tidak, salat. Rupanya, dia membanyakkan salat, itulah salat sunat. Itu boleh membawakan dekat dengan atau bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh kan puas sekalian? Setiap rakaat 1 rukuk saja, tapi sujudnya 2 kali. Dan dalam sembahyang ada 2 tempat yang sangat-sangat kita dikehendaki berdoa dan sangat dimakbulkan.
satu waktu sujud. Ya. Amma sujud fa aksiru fihi du'a. Ya wa qamina ayustajaba lakum. Ya, sujud itu kamu banyakkan padanya berdoa. Ya, sama ada doa yang datang daripada Nabi SAW atau yang lain-lain. Boleh berdoa. Ya, mana-mana doa. Kalau tak boleh, boleh baca Rabbana, kita baca sama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cuma dikatakan karena dia ayat Quran, jangan niatkan baca ayat Quran tapi berdoa. Ya, zikir. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Tapi janganlah berdoa dengan bahasa Melayu. Ya, dengan bahasa Arab boleh dengan niat zikir. Berdoalah dengan bahasa Arab. Kalau tidak, dalam hati sahaja. Ya Allah, ampunkan dosaku. Allah maghfirli. Boleh. Tuan-tuan sekalian. Itu satu. Yang keduanya, waktu tahiyat akhir. Ya, selepas tasyahud itu kan. Ya, fil alamina innaka hamidum majid. Ada yang datang daripada Nabi, Allahumma ghafirli ma qaddamtu ma akhartu ma asrartu ma alamtu ma asraftu ma sampai kepada akhir dan yang lain-lain lagi. Boleh berdoa di situ tuan-tuan puas sekalian. Barakallah. Jadi dua tempat yang sangat makbul doa di dalam sembahyang. Satu waktu sujud, yang keduanya selepas tasyahud akhir. Dan jangan lupa tasyahud akhir itu selepas tasyahud minta berlindung daripada azab kubur. Allah. Ada 4. Ya, jangan kamu tinggalkan minta berlindung daripada Allah selepas tasyahud itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama azab jahannam. Yang keduanya kubur. Yang ketiganya fitnah hidup dan mati. Ujian waktu kita hidup dan mati. Yang keempatnya daripada dajjal. Saya bacakan berikutkan Allahumma inni a'udzubika min jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ada 4 disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan ditinggalkan itu. Barakallahu fikum. Sebagian ulama dia baca ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Kerana kitab hati dalam agama. Baik, tuan-tuan puas sekalian, ya, muka surat 528. 528. Cara duduk di antara 2 sujud. Jadi duduk antara 2 sujud. Ya. Saya bawa satu kitab lagi, satu orang alim dia syarahkan Sunan Nasa'i. Dia bagi nama Zakhiratul Uqba fi Syarhil Mujtabah. Ya. Syekh Muhammad bin Syekh Al-Allamah Ali bin Adam Ibni Musa Al-Utuyubi Al-Utuyub. Orang Ethiopia, Masya Allah. Orang alim besar, kulit hitam. Ya. Dia syarahkan Sunan Nasa'i, maka juzuk yang ke-14. Tengok. Kita baru juzuk 1, dia sudah juzuk yang ke-14. Ada rupanya ulama-ulama mutakhirin yang luar biasa mensyarahkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa Covid itu dia berpulang ke rahmatullah. Dia tinggal di Makkah sebenarnya dan dikebumikan di Ma'la. Ya, barakallahu fikum. Mudah-mudahan dirahmati Tuhan dia. Juzuk, ya, Allahumma amin. Juzuk 14. Ya. Babu kaifal julusu baina sajadatain. Bab bagaimana kita duduk di antara 2 sujud. Muka surat 48. Safhah samaniyatin wa arba'in. Untuk rujukan sahaja. Boleh tuan-puan sekalian? Ya. Kalau Nabi SAW tidak tunjukkan bagaimana cara solat, maka kita tidak tahu. Dan kalau sahabat tidak sampaikan, kita pun tidak tahu. Ini tajuknya duduk antara 2 sujud. Kita baca hadisnya. Sebelumnya Nabi galakkan kita mendengarkan hadis-hadisnya. Nadarallahu mur'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur, cahaya kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabda. Dengarkan hadis-hadis Nabi. Kemudian dia jaga, dipelihara dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Kamu sampaikan sebagaimana yang kamu dengar. Dan jangan berdusta. Orang yang berdusta atas Nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah sediakan tempatnya di dalam api neraka. Boleh tuan-tuan sekalian berhati-hati. Ada orang senang saja katanya Nabi bersabda begini-begini, sebenarnya itu rekaan dia. Atau dia tahu hadis itu hadis palsu tapi disampaikan juga. Maka hendaklah dia menyediakan tempatnya di dalam neraka. Menempah tempat di dalam neraka itu. Baik, tuan-tuan sekalian kita baca hadisnya. Han Maimunah qalat, ya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Iza sajada khawwa biyadaihi hatta yura wa wadaha ibtaihi min waraihi. Wa idza qa'ada itma'anna ala fakhidhil yusra. Hadisnya sedikit saja, tetapi sebenarnya inilah dia cara duduk antara dua sujud. Daripada Maimunah, ya, barakallahu fikum, daripada Maimunah, ya, radhiyallahu anha. Maimunah siapa ini? Isteri Nabi, Maimunah bintil Haris. Ya, radhiyallahu ummul mukminin, radhiyallahu. Setiap isteri Nabi kita katakan apa? Ummul mukminin, ibu orang beriman. Saya orang beriman, kamu orang beriman, dia itu adalah ibu kita. Kalau ramai ummahatul mukminin, ibu. Maksudnya kita hormati dia macam ibu kita. Ya, barakallahu fikum, ini kemuliaan kepada isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata daripada Maimunah bintil Haris, ya, radhiyallahu anha ummul mukminin, dia berkata, ya, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan, barakallahu fikum, ya, dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika sujud, ya, dia kata iza sajada, apabila Nabi sujud itu khawwa, ya, menjauhkan kedua sikunya. Menjauhkan kedua, mana siku? Ini siku kan? Ini siku. Menjauhkan dua sikunya khawwa. Ya, biyadaihi daripada dua, ya, dikatakan menjauhkan, ya, sikunya, ya, yang ni dari kedua lambungnya. Lambung ini kan. Jadi jangan buat macam ini. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau dia sujud, ya, dia jauhkan, dia tidak rapatkan. Hinggalah kedua ketiaknya yang putih terlihat dari belakang. Jadi ini cerita sujud dulu. Jadi apabila sujud Nabi SAW, dia renggangkan antara sikunya dengan lambungnya. Bukan dia kata buat macam ini, tapi pisahkan. Ya, berikan perempuan itu dia rapatkan. Itu yang sesuai dengan dia. Kita lelaki, maka kita renggangkan. Ya, kata Maimunah radhiyallahu anha, karena direnggangkan itu, ya, hingga kedua ketiaknya yang putih, ya, ibtaimi waraihi terlihat daripada belakangnya. Orang yang datang dari belakang, ya, tuan-tuan puas sekalian, dia nampak itu apa namanya? Ya, ketiak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena direnggangkan. Kalau dibuat macam ini tentu tidak nampak. Kalau dia rapatkan, barakallahu, ini cerita daripada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Maimunah radhiyallahu anha. Tuan-tuan puas sekalian, biasanya supaya nampak ketiak itu, kalau seorang itu pakaian ihram kan, dia ada pakaian ihram, satu izar di bawah, satu lagi pakai apa namanya, rida di atas itu. Jadi apabila direnggangkan, orang dari belakang boleh nampak ketiak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada dikatakan juga pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka hidup sederhana. Pakaian mereka, tuan-tuan puas sekalian, ridanya, terus itulah dia pakaian, tak ada yang lain lagi. Ini saya sudah ada pakaian lagi, kemudian ada rida lagi. Tapi pada masa Nabi SAW, kalau itu rida, itulah pakaian dia. Oh, Masya Allah. Ya, tuan-tuan sekalian, pakaiannya sangat sederhana. Baik, kita teruskan lagi. Kemudian, wa idza qa'ada, dan apabila dia duduk antara dua sujud lah. Dia duduk antara dua sujud, maka beliau duduk dengan tenang di atas paha kirinya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, duduk iftirash namanya. Duduk iftirash. Iftirash bagaimana? Ya, duduk, ya, di atas, ya, paha yang mana? Ya, paha kirinya. Barakallahu fikum. Ya, kita mulakan dulu hamba Allah ini, dia praktekkan, ya, dia lakonkan. Barakallahu fikum. Intak di mana dia ada boleh di apa? Ya, intak ke belakang. Okey, barakallahu fik. Okey. Ya, hadapnya mesti menghadap kiblat lah, menghadap kiblat juga. Ya, boleh. Intak. Okey, barakallahu fikum. Ya, duduk iftirash. Ya, barakallahu fik. Intak duduk atas lambung. Dia kata di sini, ya, bila beliau duduk, maka beliau duduk dengan tenang di atas paha kiri. Paha kiri. Coba, mana kiri inta? Kiri. Toleh, duduk di atas itu. Kemudian yang kanan inta berdirikan. Okey. Boleh nampak dari belakang?
Boleh, betul ke? Boleh nampak? Kepala kita pusingkan. Saya mau tengok dari sini pula. Ya, minta maaf. Saya tak boleh berdiri nampaknya. Inta duduk atas. Cantik. Okey, barakallahu fiik. Boleh ambil. Ya. Dia katanya duduk atas paha sebelah kiri. Kemudian berdirikan yang sebelah kanan. Boleh, tuan-tuan puan sekalian? Barakallahu fiik. Minta pusingkan balik sekali lagi ke sana. Barakallahu fiik. Ya. Boleh tengok dari belakang. Tengok tuan, duduk atas paha. Ya, bila beliau duduk, maka beliau duduk dia dengan tenang di atas paha kiri. Kiri, betul kan? Kiri sebelah sana. Kita duduk sana itu dari belakang yang nampak. Kemudian yang kanan kita berdirikan. Boleh? Barakallahu fiikum. Dari mana tahu Nabi SAW duduk macam ini? Ini disebut namanya duduk iftirash. Tapi satu lagi duduk tawarruk. Tahiyat akhir itu. Tuan-tuan puas sekalian, bagaimana kita buat? Duduk atas, ya, ilyah. Ilyah ini, ya, belakang itu yang sebelah, apa namanya, ya, duduk atas, ya, ilyah, punggung sebelah kanan dan diberdirikan kaki sebelah kanan. Boleh ya? Tolong balikkan. Saya minta maaf. Saya tak boleh tengok dari belakang. Ya, okey. Barakallahu fikum. Cantik sekali. Ya, boleh? Ya, barakallahu fiik. Jazakallahu khairan. Itu namanya duduk tawarruk. Duduk tawarruk. Jadi ada dua duduk. Satu duduk duduk, ya, iftirash. Semua duduk iftirash. Berikan tahiyat akhir, duduk tawarruk. Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Tapi jangan lupa ini sunat saja. Tapi jangan kata sunat saja. Jangan kata saja. Yang sunat itu betul-betul sepatutnya kita buat begitu. Tapi kalau satu orang tidak boleh buat, bagaimana? Dia duduk bersila semua. Boleh tak? Boleh? Barakallahu fikum. Ya, walau bagaimanapun. Contoh hila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, satu lagi ada nanti akan disebut di sini duduk ikna. Ikna duduk atas antara dua sujud tapi duduk atas dua tumit. Cuba buatkan. Yang afdalnya yang tadi. Coba dan menghadap saya dulu. Menghadap sana biar saya tengok bagaimana kita buat. Ini jarang orang buat ini. Barakallahu fiik. Ya. Menghadap kepada sana biar saya tengok. Barakallahu fiik. Terus ini namanya ikna. Ikna. Ya, diberdirikan dua tumit, kita duduk di atasnya. Ya. Boleh tunjukkan kepada jamaah. Ini namanya ikna. Ya. Menghadap ke belakang. Biar orang belakang nampak. Sekali lagi. Jazakallahu khairan ahsanta. Seluruh dunia tengok kita ni. Barakallahu fiik. Namanya ikna. Jadi kalau antara dua sujud boleh buat macam ini. Satu, tapi yang pertama itu yang afdal. Dua-duanya ada datang daripada Nabi SAW. Ibnu Abbas dia kata pernah Nabi buat begini. Tapi yang biasa dibuat Nabi duduk iftirash. Iftirash. Barakallahu fiik wa barakallahu fiik. Jazakallahu khairan. Boleh insya-Allah. Kalau ada nanti kita lakonkan lagi. Barakallahu fiik. Ya. Nabi SAW pernah dia naik di atas mimbar dan dia tunjukkan sahabat bagaimana cara solat itu. Dia di atas mimbar itu, masya-Allah. Barakallahu fiik. Ya. Baik, tuan-tuan sekalian, tentu ya yang meriwayatkan hadis kita ini Maimunah bintil Haris Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Tentu Imam Nasai tidak pernah berjumpa dengan Ummul Mukminin ini. Ya, sahabat Nabi sallallahu istri Nabi, karena dia datang di belakang. Maka bila dia baca hadis ini daripada Maimunah katanya, ya, maka orang tanya dia dari mana kamu dapat hadis itu? Maka dia sebutkan sanadnya. Wa bisanadil muttasil ila Imam Nasai rahmatullahi taala alaihi. Guru kami dulu apabila kami baca Sunan Nasai, dia kata dengan sanad yang berhubung dengan Nasai. Ya, guru saya ada sanad dia daripada gurunya sampai kepada Imam Nasai. Tapi itu tidak mempengaruhi hadis itu lagi. Ya, yang mempengaruhi hadis itu jadi sahih dan dhaif itu daripada Imam Nasai sampailah kepada sahabat dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Nasai rahmatullahi taala alaihi qol akhbarana Abdurrahman bin Ibrahim Duhaim. Itu guru aku, kata Imam Nasai. Qala hadatsana Marwan ibni Muawiyah, ya, guru dari gurunya. Hadatsana Abdullah ibn al-Asam. Yang ketiga, qala hadatsani Yazid ibn al-Asam.
an Maimunata radhiyallahu, ada 5 orang, masya-Allah. Yang 5 orang ini semua cukup syarat. Ya, thiqatun asbat. Mereka ini boleh diterima hadisnya, ya. Dan yang terakhir tadi sahabiyah Maimunah binti Haris Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Katanya diambil daripada hadis ini, ikut sunnah Nabi SAW, seorang duduk itu dengan tenang. Duduk antara dua sujud itu dengan tenang. Duduk dengan tenang, mutmain, tomak nina. Ya, jangan lupa, ya, tomak nina. Ya, berapa tomak nina? Waktu ruku 1, duduk antara ya, ruku, ya, i'tidal, duduk antara berhenti waktu ruku itu. Ruku, ya, ruku, sami Allahu liman hamidah, i'tidal, kemudian sujud yang pertama, ya, duduk antara dua sujud yang kedua. Ya, barakallahu fikum, ya, barakallahu fikum. Maka hendak ada tamakninah. Seorang yang pada masa Nabi SAW, dia datang ke masjid Nabi SAW, ya, dia sembahyang, Nabi perhatikan dia dan dia tidak perasan. Selepas itu dia mengucap salam kepada Nabi SAW. Nabi jawab, sabda Nabi, "Shalli fa innaka lam tusalli." Kau sembahyang balik, kau tak sembahyang, sabda Nabi SAW. Dia bilang sembahyang, tapi begitu juga. Ya. Kemudian dia sembahyang, dia datang lagi jumpa Nabi, sabda Nabi, "Sembahyang kau belum sembahyang lagi." Selepas 3 kali, katanya, "Rasulullah, saya tak sanggup lagi lebih daripada itu." Maka Nabi SAW beritahu, rupanya kesilapannya tidak ada tamakninah. Orang kita sebut apa? Patu ayam. Ya, patu ayam. Orang Arab dia kata, ya patu, ya burung gagak. Burung gagak. Bukan ayam, dia kata. Sebab misalnya pada masa itu, yang paling senang disebut patu, burung gagak. Ya. Tuan-tuan puas kalian, ya. Ya, dia kata di sini, ya, maka dia duduk atas, ya, paha yang sebelah kiri. Itu disebut namanya iftirash. Ya, semua hendaklah duduk iftirash. Duduk atas paha sebelah kiri dan berdirikan kaki sebelah kanan. Ya, melingkan duduk tasyahud akhir. Duduk apa namanya? Duduk tawarruk. Allah. Betul-betul disebut Nabi dengan apa? Ya, dia sebutkan dan dia praktekkan, dia lakonkan. Itu dia Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun sujud yang akhir, duduk yang akhir, tahiyat akhir itu disebut namanya duduk tawarruk. Kita dah tunjukkan tadi kan, barakallahu fikum, duduk tahiyat akhir itu disebut namanya duduk tawarruk. Ya. Barakallahu fikum. Ada satu lagi duduk antara dua sujud itu Ibnu Abbas dia cerita namanya iqa. Itu yang kita katakan tadi. Ya, duduk di atas 2 tumit itu. Berdirikan dia dan duduk di atasnya. Jadi kalau ada orang buat begitu jangan kacau dia. Ya, pernah kata Ibnu Abbas dia tengok dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahiyas sunnah. Ya. Ya. Ada pernah dikatakan orang komplain dia bagaimana duduk macam ini. Ya, duduk antara dua sudut itu kata Ibnu Abbas, bal hiya sunnatu nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Katanya itu masuk daripada sunnah nabimu. Tuan-tuan puas sekalian, jadi bagaimana ni? Ada mengatakan begini, ada mengatakan begini. Dua-duanya sunnah Nabi. Tapi yang biasa dibuat Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk iftirash. Tengok tuan-tuan puas sekalian, duduk apa? Duduk yang biasa kita buat antara dua sujud itu. Ya, duduk iftirash. Tuan-tuan sekalian, walau bagaimanapun kalau dia duduk atas 2 tumitnya itu pernah dibuat Nabi, maka sudah dikira juga daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan arti bahawa duduk di atas 2 tumit tadi dibolehkan. Ya, kalau dia duduk iftirash boleh atau duduk iqa' namanya. Ya, disebut namanya duduk iqa'. Itu boleh. Ya. Kalau dia buat yang ini sila, kalau yang buat ini pun sila. Walau bagaimanapun bagaimana menghimpunkan 2 hadis ini, biasanya Nabi SAW duduk iftirash. Tapi sekali atau pernah tengok Ibnu Abbas dibuat Nabi SAW begitu. Barakallahu fikum ya. Orang yang susah duduk, dia boleh duduk macam itu. Dia berdirikan tumitnya dan duduk di atasnya. Allah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum ya.
Ya, ajaib apanya yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Di sini disebut walhasil, kesimpulan bahawa dia boleh pilih. Dah duduk di antara dua sujud itu, samanya dia duduk iftirash macam yang kita sebutkan tadi, ataupun dia duduk di atas dua tumitnya tadi. Dua-duanya pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fiik. Ya. Barakallahu fiik. Ya. Baik, barakallahu fiik. Baik, kita teruskan lagi. Ya. Seterusnya, bab 89. Anil Bara bin Azib radhiyallahu anhu qala kana salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ruku'uhu wa sujuduhu wa qiyamuhu ba'da ma yarfa'u ra'sahu minar ruku'i wa bainas sajadataini qariban minas sawa'. Daripada Al-Bara. Bara ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, pemuda pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tajuknya takbir ya apa namanya ni? Ya. Qadarus sujudi bainas sajadatain. Qadar duduk di antara dua sujud. Lamakah atau bagaimana? Antara dua sujud lamakah atau bagaimana ukurannya? Dia kata ya lamanya duduk antara dua sujud. Lamanya atau masa berapa lama kita duduk antara dua sujud itu. Barakallahu fikum. Dan kita dah kata ya ada disimpunkan oleh ulama ada 8 ke 9. Ya doa yang elok dibaca waktu antara dua sujud itu. Kita baca sama. Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ajaib ini. Satu orang kerana ada hadis-hadis itu ada 3 saja, ada 4 saja. Ya, ada 5 dia himpunkan semua. Dan banyak ulama ya berkata alangkah eloknya semua yang pernah dibaca Nabi dihimpunkan. Ya, kita baca sekali lagi. Rabbighfirli warhamni wa'afini warzuqni wahdini. Silap. Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ada 8. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Kalau kita rasa kurang boleh tambah itu. Dan alangkah eloknya kalau kita buat 8-8-nya seolah-olah kita dah baca semua apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Masya-Allah. Barakallahu fiikum. Dan kalau kita baca itu semua, masya-Allah, hebatnya doa ini. Kalau kita artikan Rabbighfirli, ampunkan bagiku Rabbighfirli, warhamni rahmatilah aku, wajaburni, kalau ada yang kurang tampallah. Allah, kita banyak kekurangan. Biar disempurnakan Tuhan. Rabbighfirli warhamni rahmati aku wajaburni, tampal atau sempurnakan dak wajaburni, warfa'ni tinggikan aku. Allah. Biar aku tinggi dekatmu ya Tuhan. Ya, kalau tinggi dekat manusia tapi rendah dekat Tuhan tidak ada guna. Warfa'ni. Kemudian warzuqni, bagi aku rezeki. Siapa yang bagi rezeki? Allah. Warzuqni. Wahdini, bagi aku petunjuk. Wahdini, apa lagi? Wa'afini. Afini ini selamatkan. Ya, selamatkan. Boleh artikan sehatkan. Afini, engkau afiahkan aku. Selamatkan. Wa'afini, warzuqni, wa'afini, wa'fu anni, dan maafkan aku. Ada satu hamba Allah orang alim katanya, kalau kamu tak baca doa-doa lain sudah cukup itu. Sekali lagi. Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ya, sebab itu katanya makna solat itu doa. As-salatu asal bahasanya itu as-salat doa. Karena di dalam solat kita itu ada doa. Allah, ya Rabbi Karim. Ya, rugi sekali orang yang tidak solat itu ya. Masya Allah. Ya, kalau ya tuan-tuan dan puan sekalian, ya satu hari satu malam dia berdoa begitu. Ya, berapa kali duduk antara dua sujud? Berapa kali? Sujudnya dua. Kalau begitu duduk antara dua sujud berapa? Ya,
17 juga sebab ya antara dua sujud sekali saja kan. Sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi sujud yang dua. Ya, duduk antara dua sujud 17 kali. Tapi jangan lupa tuan-tuan, itu sembahyang wajib. Allah. Kita sembahyang sunat lagi. Jangan lupa ya, sembahyang sunat yang paling afdal bila 2 rakaat sebelum subuh. Rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang sunat ya fajar, sembahyang sunat sebelum subuh itu lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada pada dunia ini. Jangan tinggalkan itu tuan-tuan puan sekalian. Boleh, barakallahu fikum. Rakaat pertama baca apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat yang kedua, qul huwallahu ahad. Ada pula orang katanya baca alam nasrah dengan alam tarokai fa'ala rabbuk. Alam katanya itu maknanya penyakit, jadi tidak kena penyakit. Sedangkan itu tidak ada datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, dari mana orang itu dapat itu? Dia dibaca alam nasrah, satu lagi alam tarokai fa'ala. Karena katanya alam di sini maknanya penyakit. Sebenarnya bukan penyakit. Alam adakah tidak? Baca qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad. Atau dalam suratul Baqarah ini qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina atau qul ya ahlal kitabi amin sampai kepada akhir itu. Barakallahu fikum. Jadi jangan pandai-pandai membuat-buat apa yang datang yang tidak datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan puan sekalian. Dan kita bacakan daripada Al-Bara' bin Azib, dia berkata. Oh, masya-Allah, dah habis masa kah? Daripada Al-Bara' bin Azib dia berkata, lamanya solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rukuknya. Ya, berapa lama Nabi kalau rukuk itu? Ya, sebenarnya rukuk ini masih yang panjang. Kalau kita sembahyang sendiri buat panjang-panjang pun tak ada masalah. Tapi kalau kita jadi imam, maka hendaklah kita ringankan. Boleh tuan sekalian? Ya. Apabila kamu jadi imam, fal yukhaffif. Maka hendak kada diringankan karena ada orang tua, ya Allah. Ada orang yang sakit, ada orang yang ada hajat. Dia nak bawa anaknya pergi, bawa ya, sekolah. Kalau lambat-lambat kan nanti dia tak datang lagi. Akhirnya dia jadi fitnah yang besar. Barakallahu fikum. Mu'adz ibn Jabal radhiyallahu anhu. Sembahyang Isya dia baca ayatnya suratul Baqarah. Oh, masya-Allah. Suratul Baqarah, tuan-tuan puan sekalian. Berapa? 286 ayat. Berapa juzuk? Ya, 3 juzuk. Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, selepas Isya. Sedangkan orang pada masa itu bukan masa kita ini senang-senang, kita orang senang ini. Ya, hari-hari dia kerja. Ada kerja untuk mengangkat air itu untuk menyiram pokok kurma. Ada yang bekerja angkat dan macam-macam. Tiba-tiba dia buat pula suratul Baqarah. Satu orang dia berhenti, dia tinggalkan saja. Dan tuan puan sekalian, ya, dan dia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi panggil ya Mu'adz. Apatan anta ya Mu'adz? Adakah engkau buat fitnah wahai Mu'adz? Kenapa tidak baca surah yang pendek-pendek sabih rabbil a'la ya wal laili wasyamsi? Allah. Tengok tuan-tuan sekalian, ini dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Bara' bin Azib dia berkata, lamanya atau masa solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rukuknya. Sebenarnya rukuk itu apa kita baca? Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim 3 kali. Satu riwayat ada wa bihamdi. Ya, kalau negara Arab mereka tak baca wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Karena riwayat yang mengatakan pakai sampai azim itu saja itu lebih kuat. Kita baca sekali lagi. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kalau kita bersendiri bacalah yang lebih berapa banyak pun. Tuan-tuan puan sekalian, kemudian boleh baca lagi, kita dah bacakan ya, zikir-zikir yang dibaca waktu rukuk dan sujud itu. Salah satu daripadanya boleh kita baca subuhun kudus rabbul malaikati warruh, subuhun kudus rabbul malaikati Allahumma laka raka'tu sampai kepada akhir itu. Terlalu banyak yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam rukuk dan sujud itu. Dikatakan lamanya atau masa solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rukuknya, sujudnya rukuk, sujud. Ya, berdirinya setelah mengangkat kepalanya dari rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Berapa lama? Ya. Kemudian apa lagi? Dan di antara dua sujudnya, tuan-tuan puan sekalian, semuanya hampir sama. Tengok. Tak ada yang panjang-panjang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya, ada satu orang dikatakan, ya, apa namanya? Ya, singkat, cepat. Ya, maksudnya dia baca tidak, ya, tamam, tamam apa namanya? Ya, bukan dia, ya tidak, dia ruku, betul-betul ruku. Ya, tapi tamam. Apa namanya? Dia kata singkat tapi tamam. Orang kita bagaimana nak sebut dia? Bagaimana nak sebut? Ya, dia bukan laju sangat. Kalau laju sangat sehingga tidak ada tomak nina. Dia ada tomak nina, tamam tetapi tidak panjang. Itu dibuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Jadi saya ulang balik sabda Nabi apa disebutkan oleh Al-Bara' bin Azib, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, waktu rukuknya, waktu sujudnya, waktu berdiri daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah. Kita baca apa? Rabbana lakal ham. Rabbana walakal ham. Allahumma rabbana lakal ham. Itu saja. Kalau ini Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi imam. Tetapi kalau bersendiri Allah. Ya, waktu berdiri Nabi baca suratul Baqarah. Kemudian sambung lagi suratul Nisa, surah Ali Imran, suratul Nisa. Oh masya-Allah. Dekat 6 juzuk tuan-tuan puas sekalian. Dalam rukuknya pun lebih kurang macam itu juga. Ya, sujudnya pun begitu juga. Masya-Allah. Ya, tentulah bengkak-bengkak itu kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Aisyah radhiyallahu, untuk apa ini ya Rasulullah? Allah telah ampunkan dosamu yang lalu dan yang akan datang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jawapannya luar biasa, sikit saja. Afala akunu abdan syakura. Tidakkah sepatutnya aku orang hamba Allah yang bersyukur? Kita yang banyak dosa, semoga Allah ampunkan dosa kita. Nabi tidak ada dosa tapi dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya. Nabi SAW bengkak kakinya karena lamanya dia solat. Tuan-tuan puas sekalian, kita bengkak kaki karena tak solat. Allah. Ini perlu direnungkan itu. Barakallahu fikum. Sehingga disebutkan oleh ulama, mana lebih afdal? Lama berdiri atau banyak rakaat? Kalau banyak berdiri mungkin 2 rakaat saja. Tapi kalau banyak tidak banyak, tidak panjang bacaannya, tentulah banyak itu rakaatnya. Dua-dua boleh tuan-tuan puas sekalian. Ya, ada orang kalau dia hafal Quran, dia baca panjang-panjang 2 rakaat saja. Tapi kalau orang yang tidak hafal Quran, dia bacalah qul ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad. Qul ayyuhal kafir, qul huwallahu. Mana-mana yang boleh dia baca. Jadi banyak rukuk, banyak sujudnya. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puas sekalian, kita teruskan lagi. Takbir untuk sujud. Takbir ya, tuan-tuan puas sekalian. Takbir di sujud. Kalau sudah sami Allahu liman hamidah. Ada takbirnya kah? Ada. Tuan-tuan puas sekalian, kita tengoknya takbir, semua ada takbir. Ya, disebut namanya takbir terbagi 2. Satu takbiratul ihram. Allahu Akbar. Apa namanya itu? Takbiratul ihram. Takbir yang mengharamkan segala yang tidak boleh dalam solat. Itu namanya takbiratul ihram. Takbir. Bila Allahu Akbar, jangan cakap lagi. Apa kabar? Batal itu, tuan-tuan puas sekalian. Kalau sudah Allahu Akbar, jangan batal duduk lagi. Ya. Kalau batal, maka batallah solat kamu. Itu takbir mengharamkan. Ya, mengharamkan segala yang dilarang dalam solat. Allahu Akbar. Baik, tuan-tuan puas sekalian. Nak rukuk bagaimana? Tengok. Allahu Akbar. Rukuk kan Allahu Akbar. Semuanya tu. Bangkit daripada sami Allahu liman hamidah, satu saja. Ya, mau sujud Allahu Akbar. Bangkit daripada sujud Allahu Akbar. Duduk antara 2 sujud kan. Sujud lagi sekali lagi Allahu Akbar. Kemudian untuk berdiri Allahu Akbar. Tuan-tuan bisa disebutkan oleh ulama. Bagaimana keadaan pun Allahu Akbar. Apa Allahu Akbar? Allah Maha Agung. Boleh tuan-tuan sekalian? Allah Maha Agung. Dan kalau kita berdiri itu seolah-olah kita ini dalam keadaan hebat. Oh Masya Allah. Rukuk jatuh sikit. Allahu Akbar. Ya, rugi sikit. Ya, kemudian naik balik sami Allah liman hamidah. Itu cerita nanti. Kemudian sujud lagi teruk ini. Jatuh teruk. Allahu Akbar. Bangkit sikit. Allahu Akbar. Sujud lagi, jatuh lagi, Allahu Akbar. Naik ke atas balik, Allahu Akbar. Dalam semua keadaan, Allahu Akbar. Boleh tuan-tuan sekalian. Adapun sami Allahu liman hamidah, asal-asalnya itu pun Allahu Akbar. Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia nak pergi ke masjid subuh itu. Tuan-tuan puas sekalian,
tiba-tiba di depannya ada orang tua. Maka karena menghormati orang tua, tuan-tuan ini hebatnya menghormati orang tua dan hebatnya sahabat ini. Maka dia tidak mau potong. Jadi jalan di belakangnya. Hamba Allah ini sampai di masjid, Nabi SAW bukan dia masuk masjid, tapi melencong ke tempat lain. Bukan rupanya orang Yahudi. Pada masa itu, orang Yahudi pun masih ada lagi hidup bersama di Madinatul Munawwarah. Tuan-tuan puas sekalian. Rupanya Nabi SAW sudah ruku. Ya, sudah ruku. Maka beritahu kepada Nabi supaya tahan. Ada hamba Allah terlambat karena memuliakan orang tua. Maka Nabi Abu Bakar masuk ke masjid, dia tengok Nabi sedang ruku lagi. Sedangkan dalam hadis Nabi, siapa dapat ruku, dia dapat rakaat itu. Allah, maka dia kata Alhamdulillah, Alhamdulillah. Maka dia pun takbir untuk salat subuh itu. Ya, rupanya, ya selepas itu, Jibril ajar kepada Nabi, bukan lagi Allahu Akbar, tapi apa? Sami Allahu liman hamidah. Allah telah mendengar orang yang memujinya. Siapa yang memuji itu? Abu Bakar. Itu asal-asal. Tapi bukan Abu Bakar saja. Siapa-siapa di antara kita yang memuji Allah, Allah dengar itu. Sami Allahu liman hamidah. Ya. Tuan-tuan puas sekalian, itu kelebihan Abu Bakar dan kelebihan orang yang memuliakan orang tua. Sami Allahu liman hamidah. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Jadi jangan lupa, biar bagaimanapun keadaan kita, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh tuan-tuan puas sekalian? Ya, miskin, Allahu Akbar. Kaya, Allahu Akbar. Tambah kaya, Allahu Akbar. Tambah miskin, Allahu Akbar. Pertengahan, Allahu Akbar. Boleh? Ya, sehat, Allahu Akbar. Sakit, Allahu Akbar. Cantik betul orang solat ini. Ya, dia mendidik kita. Barakallahu fiik. Dan ada satu dalam Al-Quran, Rabbaka fakabbir. Tengok. Ini sudah selalu kita sebut ini. Kita ulang balik. Rabbaka fakabbir. Ya. Ya ayyuhal muddassir kum fa'andir. Wa rabbaka fakabbir. Rabbaka fakabbir. Tengok. Rabbaka. Rabbaka. Fakabbir. Fakabbaro. Yang ajaibnya, kalau kita balik pun begitu juga. Ini ajaib ini. Ada lagi ayat Quran yang macam ini. Tengok. Rabbaka fakabbir. Itu dari kanan ke kiri. Kalau dari kiri kanan pun begitu juga bacaannya. Rabbaka fakabbir. Allah. Bagaimana boleh jadi macam ini? Ya, bagaimana terbalik bagaimanapun kamu, Tuhan kamu mesti diagungkan. Allah. Rabbi la ilaha illallah. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ya, InsyaAllah nanti kita sambung lagi. Baik, apa lagi dia kata? Dia kata daripada daripada Abdullah ibni Mas'ud, dia berkata Rasulullah selalu takbir pada setiap turunnya ataupun bangunnya. Beliau SAW juga mengucapkan salam ke kanan dan ke kiri. Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu juga melakukannya. Ini yang terakhir. Ya, an Abdullah, ya. Barakallahu fikum. Ya, daripada Abdullah. Ini Abdullah yang mana ini? Tuan-tuan puas sekalian. Ya, Abdullah mana? Ya. Barakallahu, tolong saya Abdullah mana? Ibn Mas'ud, barakallahu fiik, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Daripada Abdullah bin Mas'ud, dia berkata adalah Rasulullah SAW, ya, dia berkata Rasulullah SAW selalu takbir pada setiap turun ataupun bangun. Turun semuanya takbir, melingkan apa? Sami Allah liman. Beliau SAW juga mengucapkan salam ke kanan dan ke kiri. Ini salam. Assalamualaikum warahmatullahi ke kanan. Assalamualaikum warahmatullahi ke kiri. Tuan-tuan puas sekalian, boleh ya, barakallah, itu datang daripada Nabi SAW. Tuan-tuan puas sekalian, kalau kita dalam masjid ada orang solat, dia kata Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, wajib kita jawab kan? Waalaikumsalam, Waalaikumsalam tadi. Bila kita jawab itu waktu kita solat. Masya Allah tuan-tuan puas sekalian. Jadi kita solat itu, kita sebenarnya mengucap salam dan menjawab salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan semua orang kanan itu yang ucap salam kepada saya, inilah salam untuk jawabnya. Semua orang yang ucap salam kepada saya sebelah kiri, inilah jawabnya. Atau inilah salam saya kepada semua orang sebelah kanan saya dan salam saya kepada semua orang sebelah kiri. Masya Allah. Orang Islam di seluruh dunia, dia mengucap salam setiap solat itu. Kita baca sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia kata Abu Bakar pun buat begitu. Dia kata Abu Bakar pun buat begitu dan Umar pun radhiyallahu anhu juga melakukannya. Hebatnya tuan-tuan puas sekalian. Boleh ya? Ya, barakallah. Ada pula satu orang itu dia kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa dia kata? Ya, ya, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, wa qina adzabannar. Entah apa-apa dia baca. Sebenarnya tidak ada datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Entah apa dia baca. Allah. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Yang satu lagi, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tidak ada datang daripada itu doa ada, tapi waktu itu tidak perlu dibaca begitu. Beritahu dia, barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, dah kita katakan solat ini biar yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abi Hurairah insyaallah kita sambung di sini. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Tengok, kalau kita baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah kita tak pernah belajar solat pun. Dan yang ajaibnya dan kelebihannya, orang yang membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung terus. Ya, seolah-olah dia belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Belajar fiqh, dia sebutkan hukumnya begini-begini, tapi dia tidak sebut dalilnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan tasbih para subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Allahumma rzuqna 'ilman nafi'a. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.